Vamos mal agostados que Eu ando aí a ver se compro unha cerveza. Mentre vou. Buenos días. Estou esperando a ver Ah, claro, pero me ainda ten que o sorteo. Tamén xa se salvamos nós contra nós tamén Ai, eu a mañana Ahora, Va, axudas, porque nunha cantina, o cantinero, canto máis xente hai. Número 3. No. 100 pesetas. Pero sonche moi boas. Vale. ¿No? Ella o tú. Venga, que tú sabes que tú conoces a la señora y eso, ¿no? Sí, bueno, conozco a rapaza, a señora non, pero igual. Pero hablas de ella. Y de dónde son y tal. Y has visto. Trácame, se veñe, pero non creo que veña. Porque o Manuel xa sabe que Agora veu. Agora veu. Xa veu por illa. Ou que aínda non veu. Que non veu. Vienen tarde todos. Aquí me están tomando. Porque ela viña de boa gana, pois xa. A ver que te grabo, a ver que te grabo. Has madrugado, eh? Falta esa carteira. Nada, aí deron o terceiro a un montón de nabos que había ni outra cosa. Estes están moi ben feitos, eh? Eso é Isto parecía unha premio, pero que vas facer? No sabes de aí. Ese ten que ser Ai, home, gran Romero. No, porque estás en. Levas cousa a Madrid porque estás unha paseta. Vai, hoxe nos metemos por outro lado. Non vamos deste lado para allá. Que ven? Que ven? Que onda? Moi ben que os pobres. Home. Pobres, pero levan 7 ou 8 anos e pagamos. Dios, que era Pablo, era Alberto que estaba. E ven a Pablo, normal. Oye, pero tú estás disfrazado. No, acabo de llegar de Ferrol. No, eu tamén non que tamén. Pablo, Pablo. No, esto Pablo non é. Pero que Alberto era? O do Renault, sí. Alberto, o de Berto. No. Pero que dixo mucho ese que é así medio un hecho. Aquí va bastante rapado. Ese. Está na mili, por eso está rapado. Porque hai unhas manos. Hai uns anos levaban de mascota. Dicía eu que iba de mascota porque iba con os fangos de diante, estaban todo parado. Ahora parece que espabilou algo, pero non o ves. Ahora non sei, ahora xa é outra hora. Pero oi. La calidad non está bastante bien. Pregúntache, que por que non as conoces? Eu que sei, que me Está yendo mal, eh. Estás tomando datos, de El aparato. Momento moi contento de que viñese para cá. Oh. Al menos que solo caliente lo que hay, ¿no? Si puedes.